Ko e fakavēaga manatu ke lata mo e aho. Pehē mai, ko e Ekalesia ko e fale he Atua. The church is the household of God. Ko e Ekalesia ko e fale he Atua. Ti hūhū mai ki a tautolu, ko e heigoa kia e Ekalesia? Talahau mai, ko e fakapotopotoaga. Ka e fakaotioti mo e fakakatoatoa ai pehē, ko e Ekalesia he Atua, ko e fakapotopotoaga he tau tagata he Atua. 1846 e tau tau ne hake mai, mo e lali e maama he Atua ke hake mai ke he ha tautolu a motu nei. Ka e pehē mai, nākai talia he tau tagata. Laga 16, ha ko e mena ne iloa ia. Laga 16 e lali, lali ke he tau matafaga he motu ko Niue nei. Ka e hoko ke he matamaka nā, ne mua he tokoluga i Niue nei. Pehē mai, hake atu nakai au. Talia mo e fiafia he tau tupuna he maaga nā ko Mutalau. Oue tulutulou, ulu lautā, ha kua talia e maama ti fai haau ai a tautolu, tui ke he tau kala kehekehe, ke he aho nei. Oue tulutulou. Mataio. Mataio ko e veveheaga 18. Moua mai ai he kupu 19 mo e 20 ne totou ai pehē. Kua tala atu foki au ki a mutolu, kaeke ke loto taha e tokoua ha he lalolagi ke he taha mena ke ole atu e laua, to eke ia ma laua he haaku a Matua ha ha he lagi. Kupu 20 ne pehē mai, ha ko e mena kua fakapotopoto e tokoua po ke tokotolu ke he haaku higoa, ko au ha ha fakalataha mo lautolu. Tokoua po ke tokotolu. Ai tokoteau po ke tokoafe po ke tuga e tau numela. Ti ko e fakavēaga ke ia ki luga he fakavēaga kua fita ni he fakatoka. Pehē mai e fakavēaga, nākai ko e numela ke onoono ki ai, ka ko e tua mo e fekafekauaga fakamooli e tau alaga, tau alaga ha ha he Ekalesia po ke fakapotopotoaga he Atua ke kautū ai e tau gahua. Kamata mai ni he kamataaga he Tohi Tapu. Kenese veveheaga 1. Tau kupu fa mahani, ne eke he Atua e lagi mo e lalolagi ke he kamataaga. Nā toka noa mo e teao e lalolagi. Nā ufiufi, ne gahua, fakamolemole mai. Nā ufiufi foki e moana ke he pouli, ne gahuahua foki e Agaaga he Atua ki luga he fuga vai. Kupu 3 ne pehē mai, ne pehē mai e Atua kia maama, ti maama ai ni. Ko e talamaiaga he maama ki Niue nei. Uka, vihu, mo e nākai talia. Ha ko e ha? Pehē e talahauaga ha ko e pouli. Pouli, pouli fēfē, pouli ka ko e pō po ke. Ko e tau manamanatuaga he tau tagata nākai la iloa e lautolu e Atua ha ha he lagi. Hanā ni, ke laga 16 aki, ke iloa e tautolu, ko e matamaka tokoluga haia i Niue Fekai nei, ha ha i Mutalau Ululauta. Talia ai e maama. Hake atu nakai, kupu hake, hake atu nakai au. Hake mai. Hanā, pehē mai e fakavēaga laulahi he aho. Ko e Ekalesia ko e fale he Atua. Ko e fakapotopotoaga he Atua. Hanā, talia he tau tupuna he maaga nā ko Ululauta. Ta hake ai a Peniamina, mo e leveki, puipui, fakaako e tala mitaki he Atua ke he tau tagata ha ha he maaga nā. Ko e faituga po ke ekalesia fakamua hanā he motu nei ko Niue. Ha ha he matapoko nā i Fupiu. Ai fai fale, ko e poko maka. Ka e pehē mai ko e faituga fakamua hanā he Atua ha ha he motu nei ha tautolu. Oue tulutulou, liu nā au ke ta fakaaue ke he tau atu toa mai i Mutalau Ululauta. Pehē e taha liuliu he taha tupuna. Ha ko e tala mitaki ia. Ua Mutalau fiafia teau. Mutalau fiafia teau. Ko fē lali tuku ake hako hake ke. Ko fē Atua ia? Ai o, ai o. Ko e liuliu, mo e vā, mo e nākai fiafia. Mo e nākai ha ha e kupu he Atua. Ato pihia foki. Taha maaga. Finage taha maaga ki Mutalau. Taha he tau mamatua tupuna. Hau a koe ke ha, hau au ke kumi ha kupu Atua. Ke hoko mai ke hanei ko e kupu, ko e higoa haia he maaga nā, ha kupu Atua. Neke nākai la logona e mutolu ma atuhau ikiiki. Ko e mouaaga haia he higoa he ha mutolu ma Simeone. Ko e higoa haia. Ko au, ko e hukui he FCW. Pehē mai, ko e Ekalesia he Atua. Ko e fakavēaga, ko e tua, ke fekafekau, ki mua he Atua, mo e fakamooli e tau alaga. Tau alaga. Ko tautolu ko e tau tino, ko e tau valavala he tino he Iki ko Iesu. Ko e tau valavala he Ekalesia he Atua. Ke fakagahuahua, ko e ulu, ko e tau teliga, ko e tau mata, ko e ilu, ko e gutu. Ke vagahau mo e fakamatala, ko e tau hui ke fano, ko e tau lima ke gahua, tau valavala oti, ai pehē taha. Ai aoga koe ki a au ma teliga, ai aoga koe ki a au ma hui. Aoga e tau valavala oti ka pipi ko e taha ki mua he Atua. Ha i ai e fenoga he fanau Isaraela. Fenoga mai, ta mai e Mose i Aikupito. Mena ne nonofo nā monuina ke he kamataaga. Ka e hoko ke he magaaho fakamui. Matematekelea ha ko e tupa. Ta mai e Mose, uka e puhala ke talia aki. Ka e magaaho ne talia fenoga, feleveia mo e loga he tau mena ke he tino nei, tau matematekelea ke he tino nei. Tagi auē e tau tagata Isaraela. Loga mo loga. Ka e nākai tiaki he Atua. Leveki he Atua. Ka ko e mena ni ne fakaalofa ai. Ko e fakahoko e matua ko Mose, ke he mena ne ke ta atu ki ai, ke he motu mooli ko Isaraela. Ka e hoko ke he kotofaaga ne foaki ki a Iosua, ke foaki, ke eke a ia mo takitaki foou, kitiaaga foou. Hohoko atu fai a lautolu ki Ieriko. Ke tuga ni ne iloa e tautolu, ko e tau tagata i ko, ai manako e tau tagata ke o mai a laia. Ko e mena ne taute e lautolu. Iosua mo e haana kitiaaga foou. O ke toko. Fakatau atu ke he kaina he fifine, fifine fakateaga. Ko e fifine fakataka, ko e taha ia he tau higoa fulufuluola ke logona, po ke ui aki e taha. E a tautolu e tau mamatua fifine. Ka ko e higoa haia, ne tohi e Tohi Tapu. Ka e kitekite la a tautolu mo e fanogonogo ke he tala. O atu, iloa he tau tagata i Ieriko. O atu, o mai, tokoua, tokoua ne o mai. Fakamolemole, kua fita he o. Kua fita he o. E lagomatai, mo e loto fakaalofa, ha ha he fifine ia, kua fakahao e tau toko nā. Pehē a ia, o hake he tuafale. Ka oti ia, o hake ke he mouga. Ko e mouga, ko e mena tokoluga. Ko e mena ne toka ai e fakamouiaga. Fakamouiaga mai he Atua, mai he tau tagata he lalolagi nei foki. Ti haana ni tau kapitiga fakahelehele nai. Kautū e fanau Isaraela ke he felakutaki mo e tau tagata Ieriko. Fakamoui foki e fifine fakatakana. Kua eke a ia mo taha he tau fifine ke tumau haana higoa. Ha ia ia Iakopo, ha ia ia Heperu, e tau fakamooliaga, ke tuga a Rahela, a Raava, molemole, a Raava. Ne tutū tonu a ia ti moua e ia e moui ke he haana magafaoa. Ha i ai foki e taha fifine, logona e tau tala fulufuluola mo e mitaki ke he tau gahuaaga, e tau gahua mo e fekafekauaga he ha tautolu Ariki ko Iesu Keriso, he magaaho ne nofo fakatino tagata a ia ke he lalolagi nei. Fakamalolō e tau gagao uka, tau gagao kehekehe. Ti hoko, ha i ai e taha fifine motu kehe, kaeke kua hepe. Fina atu a ia ha ko e logonaaga nā. Ko e iki nā e, fakamalolō haaku a tama ne kua ha ha i ai e tau hagahaga kelea. Pehē e iki he tali atu, ai ko e mena kua lata ke tolo e tau mena kai ke he tau kulī, tau mena kai he tau fanau. Kupu kulī, ko e manu. Ko e manu, ka ko e kupu ne vagahau he iki, ka ko e higoa aki e kakano. Kamatamata e loto he fifine, ka ko au ka ha po hai foki, oi, ta lahi te moua ia, ka kua hea ko e kulī haana. Ti ka e pehē e fifine, mooli lahi ma iki nā e tau kupu a. Ka ko e mena kai, tama valavala, mena kai e tau kulī i lalo he laulau he tau fanau. Fulufuluola, pehē mai e iki, fano, fano a koe, kua malolō tuai ha tama, haau a tama, mitaki ha ia. He tala nā ke he ha tautolu. Ai taui atu, mo e manamanatu fakatino nei e fifine nā. Manamanatu ni a ia ke he malolō he tama, mo e tua ki a ia e Keriso, ke maeke he haana tama ke malolō. Taha foki he magaaho ne nofo fakatino tagata ai e ha tautolu a Iki ko Iesu Keriso ke he moiaga nei. Ko e haana tau kupu ne totou mai he finagalo he Atua ke Mataio, ko e veveheaga 5, ha i ai e tau fakaakoaga ke lata mo e moui he tagata. Moui he tala mitaki, moui faka-Keriso, moui fakaagaaga. Ke uta aki e moui he tagata, ke moua e ia e kolikoli mo e fiafia ni ke he lagi ne mavehe mai ha tautolu a Iki ke he haana tau tutaki. Lauga ni a ia ki luga he mena tokoluga. Mouga. Mouga ne fekau e Raava e tau toko ke o hake ki ai. Ha i ai e fakamouiaga. Hanā ni, pihia ni e fifine, fina atu ko ia ia ne tokoluga. Ha ko ia ko e tama he Atua ne toka ai e fakamouiaga. Tau kapitiga fakahelehele nā e. Ko e kupu he Atua, ko e fakapotopotoaga. Pehē mai e fakavēaga he haaku a lauga po ke tau fakamatalaaga. Nākai ko e numela. Nākai ko e tokologa. Ka ko e kau fakalataha mo e tua ke he Atua, ke kautū ai ke he tau fakafekauaga ki mua he Atua. Hanā ni, kitekite mai a mutolu ke he Ekalesia tote, ha ha i ai au ke fakafekau ki ai, mo e loto, mo e fakamooli. Ti ha ia ni ke he haaku a tau Ekalesia. Fakamolemole mai. Fakaotioti ai pehē. Ma tau mamatua, ke he magaaho fakamui ke he matua nā, ne takalo a ia, mutalau fiafia. Pehē mitaki tugi e maama, e mafola he Atua, kua iloa la ia, ke he loto haana, ko e mena mitaki mo e fulufuluola. Ola ha ia he finagalo he Atua. He tala mitaki he Atua, ne ta mai e Peniamina. Ha ia ni, tau kapitiga fakahelehele nā e, fakaoti mai he mena ia ha ko e tau kupu ke he magaaho nei liga mihamiha, ka ko e finagalo he Atua, ka o a tautolu, haaku a kitia, ka o ke kitekite e Home and Away, mo e, Ko e pehē.